خوێندکارە زۆر جوانەکانم دەمەوێت پێتان بڵێم زۆر بیرتان دەکەم و لە بیری مندان هیوادارم هەمووتان زۆر باش و سەلامەت بن. گوڵەکانم ئەم وێنەی دەیبینیت لەناو بەرنامەی پینتا کێشراوە. هەمومان دەزانین بەرنامەی پینتیە وایە؟ زۆر باشە. لە ڤیدیۆگەدا ستێپەکانی کێشانی ئەم وێنەیەم لەناو بەرنامەی پینتا بۆڕم کورتیتەوە گوڵی من. ئەم ڤیدیۆیە بۆ خوێندکارانم لە قۆناغی 1 2 3 گونجاو و دەتوانن لەگەڵ مندا تەماشای ڤیدیۆکە بکەن و دووبارە وێنەکە بکێشنەوە. ئێوە ئامادەن بەیەکەوە دەست پێ بکەین؟ زۆر باشە، با دەست پێ بکەین. گوڵەکانم بۆ ئەو ئیش لەسەر بەرنامەی پینتکەین سەرەتا پێویستە پرۆگرامەکە بکەینەوە. I have paint program on my taskbar, so I open it in here. If you don't have, you can find in search. Okay, in paint program we have many objects that we can use. For example, we have paste, cut and copy. We have selected. We can resize shapes, we can rotate shapes, and we have tools, brushes. Also we have shapes. Shapes are very important. By using size, we can change the size of shapes, okay? And we have colors. We have many colors that we use to our drawing. Okay. To draw a picture, we use shapes. So in this picture, I use rectangle, okay? To draw the house, I use a rectangle. Look at. I draw in the center of my page. Look at. I draw the rectangle for my house. And I use triangle shape. Triangle shape to the top of my house. Look at. Be careful about the size of shapes. Resize as you need. Okay. For design the top of my house, I used line. Look at. I draw the line. But be careful about the line. It will be straight. Okay? It will be straight. گوڵەکانم پێویستە ئەم لاینانەی کێشین هەتا ئەتوانین هەوڵ بەڕێکی بیکێشین. باشە؟ چکا جوانتر دەرەکەوێ لە وێنەکەماندا دواتر کە کەڵڕایزێکین دواتر کە ڕەنگێکین لاین ڕێکەکان زۆر جوانتر دەرەکەون. Okay? I draw another line, the last line for my house. Look at. Very good. Well done. Okay, I use another line to this design. Look at. Very good. I use this line to design the top of my house. Look at another line. Very good. ئەمە ڕێکیش نەبێ ئەبێت دڵی من چکە ئەمە قەت ڕێک دەرناچێت خۆمان بەخواری ئیکێشین خۆمان بەلاری ئیکێشین so it will not be straight. Never mind. Okay? Look at. Very good. The last one. Okay. Very good. Well done. Now we have to draw a window and the door for my house. Okay? I draw the window by using rectangle tool. Okay? I use rectangle to draw the door and window for my house. Look at the window. Okay, I draw as a square. Okay, very good. We need another window. So I draw the second window, but be careful about the size. They have to have the same size. Look at. Look at. See كدلي من چۆنێکم بۆ ئەوەی هەردوو پەنجەرەکەم هەردوو ویندۆکەم هەمان سایزیان هەبێ بەم شێوەی خەمە سەریەک دڵنیا دەمەوەی کە هەمان سایزیان هەیە. Okay. To move this shape, to move the second window to the other side, I use arrow key on my keyboard. Okay? I use arrow key on my keyboard. You know that, I know. Okay, look at. Right? Arrow key. Very good. I draw a door for my house. Look at. I use rectangle too. Very good. I draw another rectangle. Okay. This is a style of a door that I like. If you have another slide, if you want to draw another slide, you can choose any slides that you want. Very good. Look at. Okay, to design a window, I use line too. Look at. I draw a line. Okay. بەڵام لە بیرمان بێ هەر کاتێ هەڵەیەکمان کرد چی دەکەین
undo. We can use undo, okay, to delete a mistake. Very good. Or Control and Z on my keyboard. Look at. Use arrow key in here. Okay. For another window, I draw line 2. Very good. Okay, the second line. Very good. Well done. Very good. And now look at. I use rectangle to the side of house. Look at. I use rectangle to make a garden for my house. Look at. I use first rectangle. Look at like that. Be careful. You have to draw like that. Okay. And be careful about the size. Okay. گوڵەکانم ئەبێ لێرە وریای سایزی ئەم ڕێکتانگڵانە بین کە ئیکێشین باشە نەکێکیان زۆر پام بێت یەکێکیان بچووک بێ ئەویتیان گەورە بێ نا هەوڵ ئەدەین هەمان سایزیان هەبێ okay in the same place with the same size. Very good. Okay, we can use arrow key to move any shapes. Look at. Very good. Look at. I draw the rectangle. Very good. Very good. Okay. I use rectangle to draw another shape to my garden. Look at. But I use select. Be careful. To make easier my job, I use select, transparent selection. Be careful. We did that. We check transparent selection. Okay? Because we want to select just shape, just the rectangle. دايما بۆچی ئەمە ئەکەین بەس بۆ ئەوەی کە ڕێکتانگڵەکەمان بۆچی لێ بکە بۆ select بکە and I click copy. After I select it, I click copy and paste. Click paste. هەموو جارە پێویست ناکات copy paste بکەم یەک جار کۆپی یەکەم بۆ جارەکانی تر تەنها paste. Okay? Look at. Very good. I click paste. Look at. Be careful about the distance between shapes. Okay? ئاگادار بە دەربارەی بۆشایی بینی شەیپەکان ڕێکتانگڵەکان باشە بۆ ئەوەی جوانتر دەرکەوی وێنەکەمان هەوڵ دەدەین هەمان دیستانسیان هەبێ هەمان دووریان هەبێ هەمان مەودایان هەبێ. Very good. I draw. Very good. I draw another line, another rectangle, just click on paste. Another time, just paste. Very good. Very good. I finished the house with my garden. Okay. We want to colorize it. Okay. ئەمانێ ڕەنگی بکەین جارە با ڕەنگی خانووەکە بکەین لەگەڵ ڕەنگی باخەکە. You can use any colors that we want. Look at. I have many colors that I use and I can use shape fill to shape the shape with color. Shape fill. Okay. I like red color. If you want to use another color, you can. Okay. Just choose the colors that you want and colorize the house with the colors that you like. But be careful about that. If you click on the line, all shapes will be changed to red. Be careful about this. Okay. You can delete a mistake by using undo. Very good. I fill all shapes with red color. Look at. I like red color for the top of my house. You can use any colors that you want. دڵیمن تو ئەتوانی هەر ڕەنگێکی ترکە خۆ دەتەوێت بەکاری بهێنی. Look at. I fill this shapes with red and I use another color. I use brown color. Okay? Look at. For the door of my house, I use brown color. But for the desk of my door, I use black. You can choose any colors. Very good. Look at. Be careful about that. I fill this shape is this space with brown color. Be careful. One by one. Look at.
my shape fill. Look at, very good. I fill all of them with the color that I choose, with the colors that I used before, with brown color. Very good, with brown color. Look at. Okay, very good. You can do it. It's very easy. Okay, very good. Look at the shape fill. Okay, I click in the space that I want. I click in the shapes that I want. Look at, very good. Very good. زور باشا. ئافرم دڵی من. زۆر باشا. And I use light brown for my rectangle of this house. Look at. We can use any colors. You can use purple, you can use orange, any colors that you like. But I use light brown. I like brown. If you like another color, you can use it. Okay? ئەمە دیاری کراونێ دڵی من بەدڵی خۆت ئەتوانی کەڕایزی خانووەکەت بکەی بۆ شێوەی کە حەزت لێتی. زۆر باش. I fill the garden with green color, okay, and the sky with blue. Very good. But be careful, I have to fill these spaces with the background color that is blue. Very good. Oh my god, I forget this shape. Okay, so I fill this shape with brown, like them, okay? Very good. Now it's good. If we want to have the sun, we can use circle, oval shape. You know that we did. Okay, I use circle shape to draw the sun in my picture. Very good, with yellow color. Okay, and I fill with yellow too. Very good. I want to draw a cloud in my picture. We can use two way. Look at, I can use circle, okay, but okay, I use circle to draw the cloud in my picture. Very good. The third one, okay, very good. I fill the circles with white color, okay, with white color. Very good. I use this shape too to draw the cloud. Look at, we use this shape too. We can. Okay, I fill with white and I want to erase this part, so I use eraser and change the color to blue color. Okay, the background color of my picture. Okay, very good. I eraser, I delete this part that I don't want. Very good. We can write down any text that we want. For example, you can write down your name. You want to write down your name on the picture. For example, choose the colors that you want, but be careful. Be careful. You have to choose the color one, okay? Color one to change the color of text. Very good. Class 2A, I switch color one. Okay, and I change, for example, to the colors that I want. I choose the colors that I like. For example, red color. For class, I can choose another color. You know, you have to select the tickets that you want to change the color. Very good. I choose the colors that I want. For example, any colors you like. Maybe I choose red or orange. Okay, orange color. Exactly. Now I want to save my picture. Okay, I finished my picture, so I want to save. We have to go to file. Very good. I go to save as and choose the location for your picture. I choose desktop. Be careful. You have to choose desktop. If you want to find easily, you have to choose desktop. Okay, in file name, be careful. You have to write down a name for your picture. Okay, I write my beautiful house. Okay, my beautiful house. You can rename your picture as you want. You can write down your name. Click save. Okay, I close the program. Look at, and look at, this is my picture. This is my picture on my desktop because I save it to my desktop. Look at, I open it. This is
our picture that we drawing by using paint program. Very good. Look at. گوڵەکانم. ئەمە ستێپەکانی کێشانی وێنی ئەم خانوە بوو لە ناو بەرنامەی پینتە. باشە؟ هیوادارم توانیوێتم ستێپەکان بەباشی ڕوون بکەمەوە و ئێوە بتوانن لی تێبگەن. من دەزانم لە ئێستادا هەندێکمان کۆمپیوتەرمان لە بەردەستانیە و ناتوانین ئەم وێنەیە بکێشین. لەبەر ئەو کێشێنیە دڵی من تو ئەتوانیت وەرەقەی وێنە کێشان لەگەڵ قەڵەم و بۆیە بەکاربهێنی بۆ کێشانی ئەو وێنەیە. من هیوادارم هەمووتان زۆر باش و سەلامەت بن، هەمووتانم خۆش ئەوێت. گوڵەکانم گرتوانیتان و کێشاتان دەتوانن وێنەکانم لە کۆمنت لە پیجی مارگرێت بۆ دابنێن و من خۆم دەیان بینم. هیوادارم هەمیشە باش و سەلامەت بن. بەخواتان دەسپێرم گوڵەکانم.